News Extra, bonswar. Dan progranm ozordi, annan Departman Lanplwa ki koz lo fleksibilite ler travay, Komisyon Eleksyon ki donn son pozisyon lo bann dimoun aletranze ki ti ekspekte vote, e lo kote CEPS, Alvin Laurence i donn son pozisyon la ki son kontra in terminen. Bann travayer sekter piblik pou aprezan annan swa dan zot ler travay, sa i 7 er 3 er, 8 er 4 er e 9 er 5 er, apartir le 1er mwa prosen. Sa i dan kad proze pilot ki gouvernman in entrodwir depi le 1er Me, avek bi moderniz bann pratik dan landrwa travay e osi redwir konzesyon trafik. Dan en konferans lapres, Departman Lanplwa ti donn plis leksplikasyon. Minister Lanplwa e Zafer Sosyal ti prezant en papye devan gouvernman boner sa lannen, an Mars, e sa papye ti prezant en propozisyon pour annan fleksibilite dan ler travay. Savedir ki ler konmans travay e pour fini travay i fleksib. Nou'n prezant trwa mod pour konmans travay e fini. Sa i 7 er a 3 er, 8 er 4 er ki deza an plas an se moman, e 9 er 5 er. Parey zot ava rapel, sa i bann diskisyon ki'n deza annan dan lepase. I annan serten konsiltasyon ki nou ti fer avek serten departman, minister e lazans gouvernman pour nou konpran en pe plis lenpak e lenplikasyon si nou sanz ler travay, nou en pe pli fleksib. Akoz sa i enpakte diferan servis e osi diferan stakeholders si sa sanzman i ganny arive. So nou ti annan sa konsiltasyon e ou kapab dir preski tou bann dimoun ki nou'n konsilte, zot ti dakor pour annan sa fleksibilite akoz i deza annan serten defi ki nou kapab obzerve ki tous bokou dimoun, lefet ki tou dimoun i pe konmans menm ler, sirtou dan gouvernman ki i 8 er 4 er. Nou vwar ki avek sa sanzman la ki'n ganny aprouve pour fer sa pilot 3 mwan, ki i ava ede pour adres en pti pe prodiktivite, satisfaksyon dan louvraz, en pti pe balans ant travay e responsabilite familyal, e osi problenm ki nou gannyen avek trafik ki enpakte bokou travayer pour vin travay, sirtou dan bomaten. E sa mod flexible working time arrangement i en konsep ki'n la en pe lannen, i ti'n deza dan nou plan departman. Nou ti'n konmans serten diskisyon parey mon'n dir, e i ti'n anplifye bokou sirtou dan letan pandemik COVID-19 an 2020. E nou ti apros Lorganizasyon Enternasyonal pour Travay pour ed nou ganny serten lasistans. Me nou, nou'n deside pour fer serten lentrodiksyon dan gouvernman pour konmanse, an atandan ki petet nou al en pe plis o nivo nasyonal. E sa ki ti ganny deside dan meeting. E nou desid lo sa pilot akoz, parey mon'n dir, kantite lenplikasyon, kantite keksoz ki nou bezwen pran an kont lo nivo lorganizasyon li menm e osi lo sa travayer li menm, ki pou bezwen annan serten lazisteman dan bann servis, serten kondisyon. So, pandan sa 3 mwan la, Public Service Bureau e bann lezot partner nou ava obzerve pour gete ki outcome, ki rezilta ki sa pilot i anmennen. Akoz i annan diferan form flexible working time arrangement, diferan keksoz petet ki nou kapab konsidere. Me la pour konmanse, nou'n vwar pour dir ki annan sa fleksibilite dan konmansman ler travay ek finisyon travay, se sa ki nou pou ganny entrodwir. En pti pe li menm li ki mannyer i pou marse in terms of mannyer zot pou mezire kalite kekfwa stratezi ki zot pe mazin enplimante pour zot anmas sa bann lenformasyon ki zot bezwen dan sa 3 mwan pour asire ki sa study li menm li marse. Lenplimantasyon pou konmans dan gouvernman, nou pou donn pou konmanse en mwan bann lorganizasyon pour zot fer sa preparasyon. Ki vedir ki depi letan nou anonse le 1er Me ziska lafen Me, se la ki bann supervisors avek zot bann travayer zot pou fer sa diskisyon pour regarde lekel ki pou konmans 7 er, lekel ki pou konmans 8 er e lekel ki pou konmans 9 er. E demann en travayer, letan ou fer ou demann, i pa vedir otomatikman ki larepons pou pozitiv. I en diskisyon. Akoz ou, par egzanp, si ou annan workforce, par egzanp, si ou pran en departman lasante kot ou bann dimoun tou pe demande, bann dimoun, mon pe koz lo dimoun ki travay 8 er, 4 er an se moman, pe tou pou demande pou konmans travay 9 er, i pa sa ki nou le. Nou le ki lofis i reste ouver 7 er a 5 er, akoz letan ou pe koz fleksibilite, i vedir i fleksibilite within serten parameter ki ou'n mete. So, pandan sa, me parey mon pe eksplike, bann travayer pou fer sa diskisyon avek zot travayer. I annan ki pa pou aplikab pour zot, akoz ki mannyer zot travay i ete, i annan pou aplikab, i annan serten osi bann allowance, si mon pou dir sa, ki pou donnen. Par egzanp, en paran ki annan zanfan, ki bezwen anmenn son zanfan lekol, i pou bezwen en serten ler ki i kit dan lakour pour li anmenn son zanfan, pour li kapab konmans travay. So, tousala pou ganny pran an konsiderasyon. E letan zot pou'n fini diskite, i pou annan en lagreman ki pou ganny fer. E sa lagreman pou an ekri, e sa i pou ganny kite lo zot file HR. E nou pe dir lorganizasyon ki pour sa premye 3 mwan, nou pa le bokou bann apre en zour le sanze, apre de zour le sanze. Nou bezwen byen kalkile kan mon anvi konmanse e kan mon anvi fini. Me selman i pa vedir ki i osi rizid, ki si en keksoz i arive dan sa 3 mwan ki annan en rezon valab pour sanz ou working hours, ki nou pa pou fer li. Osi, parey letan nou ti travay 8 er, 4 er, i annan bann pti fleksibilite, non? Par egzanp, si i annan keksoz ki arive, ki par egzanp, ou le sorti en pti boner pour al en lanterman, kekfwa ou le vin en pti pe pli boner, tousala i pou reste, me selman sa ki sanze, se pa tou dimoun ki pou konmans 8 er ziska 4 er. E ki nou, nou pe demann lorganizasyon, nou'n fini donn zot en form ki nou apel li en monitoring form. Lorganizasyon pou bezwen donn nou konbyen dimoun ki'n apply pour sa fleksibilite, konbyen ki pe konmans 7 er, konbyen ki pe konmans 8 er, konbyen ki pe konmans 9 er. Nou le osi zot assess eski sa pou annan lenpak lo service delivery. Par egzanp, eski letan sa in arive, nou vwar en improvement, staff, bann anplwayer i pli motive, zot pli delivre. Ou konnen annan de ler, i annan travayer ki dir ek ou koumsa, letan 3 er i sonnen, mon latet en pti pe fatige akoz mon annan zanfan pour al kolekte, me selman mon bezwen reste dan lanplwa. E la nou pe donn zot sa fleksibilite, e letan nou pe donn fleksibilite, an retour, nou ekspekte prezan ou pou ale pli boner, akoz ou'n vin pli boner, me sa 7 erdtan ki ou la dan travay, ou bezwen donn ou maximum. So nou pe ekspekte vwar en improvement dan service delivery, nou pe ekspekte vwar en improvement dan productivity. Nou osi annan nou performance contract ki nou'n entrodwir, ki vedir la bann supervisors pou bezwen go back e pou annan en pti pe fine tuning dan kontra as well, pou fer sir ki nou pa pe zis met focus lo letan ki ou pase dan lofis, me ou osi pe mezir ki mannyer sa dimoun pe achieve zot bann target. So nou pou regard en pti pe bann eleman productivity through the performance contract. E apre nou pou regard en pti pe bann challenges. Nou anvi konnen ki bann difikilte ki bann landrwa travay ki pe fer lenplimantasyon pilot pe gannyen, e lekel bann difikilte ki zot in kapab sirmonte, ki mannyer zot in sirmonte, e lekel bann ki zot in bezwen petet rod sipor Public Service Bureau avek Employment pou la pou donn sipor, lekel ki zot in rod sipor. E zot, Me i pou preparasyon, Zen a Out i pilot, apre zot pou annan zot lafen Septanm pour zot submit zot rapor avek bureau. E bureau nou ava obviously, letan nou fini compile, nou ava fer diskisyon avek lanplwa pour nou al fer prezantasyon avek kabinet. Premyerman, akoz zot in desid 3 mwan lo sa kantite letan ki zot pou fer sa pilot, e eski zot krwar pour dir ki 3 mwan i ase letan petet pour met keksoz an plas e osi obzerv okenn sanzman ki pou pe arive dan ler travay? En pti pe lo la. I annan plizyer rezon akoz nou pe anmenn sa fleksibilite, e en rezon se konzesyon trafik. Akoz letan nou tou nou pe sey sorti dan lakour menm ler pour nou ariv lofis menm ler, i annan konzesyon. So nou pe regard en term ki apepre 3 mwan, ki mannyer sa i marse. Again, i pa vedir ki letan nou'n dir 3 mwan, nou pa annan loportinite pour nou extend the pilot period. Me selman, letan ou pe fer lenplimantasyon la, anmezir ou enplimante, ou aprann e ou fine tune sa ki ou pe fer. So nou, nou'n mazinen 3 mwan i pou donn nou sa premye lenformasyon ki nou bezwen pour nou regarde ki mannyer, si fodre nou al dan full implementation, ouswa si nou pou bezwen pilot. E si nou pou bezwen extend pilot, nou bezwen konnen kwa ki pe marse e kwa ki pa pe marse pour nou kapab anmenn sa bann remedial strategy. So sa premye pilot phase i pour nou anmas sa lenformasyon, ou pour nou regarde, pour nou kapab fer desizyon, what is the next phase, what is the next step. So nou pe koz apepre tou ansanm, apepre 16 a 18 mil travayer, akoz i pa zis, letan nou pe koz servis piblik, i pa zis central, sa ki nou apel central government, nou pe osi fer dan bann state-owned entity. Konmsi in terms of ou size ki ou pe al fer sa pilot lo la, i ase konsiderab pour ou kapab ganny rezilta ki pou ede pour nou fer bann future decisions. Lydine ek Madanm Morel, mon krwar zot deza realize ki en dimoun pour sorti dan lesid, konmela li bezwen kit so lakaz ant 5h30 a 6h dimaten, pour li ariv biro 8h. Ki laranzman zot, gouvernman zot in fer pour ki amelyor en pti pe plis, sirtou transpor, pour nou kapab fer sa menm dimoun rant travay 7h, parski no matter what, zot rant travay 8h menm zot. Zot kit lakaz 5h30. Ler nou ti fer bann konsiltasyon avan, SPTC ti enn bann stakeholders ki nou ti annan sa diskisyon avek. E zot, zot ti'n pare pour aziste zot bann ler bis, depandan lo desizyon ki ganny pran lo flexible working time arrangement. Pour konmanse, mon mazinen, parey nou pe dir dan sa peryod 3 mwan, nou pou bezwen gete ki mannyer dimoun i reazir avek sa ki pe ganny entrodwir pour SPTC gete si bezwen met plis bis a tel ler, si pou annan sanzman ki parey dan letan kot nou pe dir peak hours, si pou annan diferan peak hours, olye zis sa 8h, 4h ki nou konnen, oubyen si pou annan plizyer dan en zournen. So, i pou bezwen, sa annan en serten letan kot SPTC i obzerv reaksyon manm piblik avek sa ki pe ganny entrodwir, apre li kapab aziste. Me selman zot ti fer nou konpran ki zot pare pour aziste, pour met plis bis o semen e pour sort of asiste travayer, akoz travayer i enn zot major kliyan, so zot pare pour fer sa sanzman. SLTA avek lapolis, zot ti enn parmi bann lorganizasyon ki ti dan sa konsiltasyon, e parey mon'n fer resorti, preski tou stakeholders ti, kapab dir tou ti pozitiv lo sa sanzman ki pe ganny entrodwir, me selman nou tou nou konnen serten defi, serten keksoz ki petet i bezwen ganny aziste avek sa lentrodiksyon. So, pour lapolis, i kapab dir en pe pozitiv akoz, parey ou konnen, i annan lapolis ki ganny deplwaye pour manage trafik. So, si trafik, ou kapab dir, i diminyen oubyen i sanz, i annan serten sanzman ladan, plis lapolis petet i kapab pe fer lezot travay. Sa ki zot ti enform nou. E pour SLTA osi ti dan zot plan pour plizyer lannen ki zot ti anvi vwar sa arive, ki annan serten fleksibilite dan ler travay. Akoz deplizanpli nou vwar bidze pe ganny mete pour elarzi semen. E sa i pou osi kontribye, parey nou pe dir, dan rediksyon konzesyon trafik e kapab retir en pe presyon lo serten lorganizasyon ki vwar li bezwen reazir bokou an rezilta trafik ki annan. Koz en pti pe plis lo bann diferan departman gouvernman ouswa parastatik parey SPTC avek PUC, sorry, lapolis and so on. Kekfwa en pti pe, eski zot in annan en konversasyon osi avek sekter prive? Letan mon pe demann sa in regards of fer konmsi en dimoun pou konmans travay 9h konparezon, kekfwa i anvi al labank li. Labank selman still pou kontinyelman ouver 8h30. Konmsi still pa donn li sa kantite letan, zis 30 minit, nou konnen labank usually i plen. So eski i annan sa konversasyon osi kekfwa pour bann servis prive ki ofer servis spesifik pour li osi aranz en pti pe son ler ki i delivre son servis? Sa ki pe ganny entrodwir la, fleksibilite dan ler travay, i zis pour servis piblik, parey in ganny fer sorti. I pa aplikab pour sekter prive. Ki mon kapab dir, se ki dan Lalwa Lanplwa, an se moman, i annan provizyon ki donn limit erdtan travay par zour e par semenn. E deza sa i donn en serten lespas, mon kapab dir, pour anplwayer dan sekter prive, i kapab, si i vwar ki fleksibilite dan ler travay i pou benefisye son lorganizasyon, son travayer, i kapab entrodwir sa sanzman o nivo son lorganizasyon. Akoz Lalwa i donn zis sa limit maksimonm par zour e par semenn. Nou annan plan o nivo Departman Lanplwa pour nou konsider sa pour sekter prive, akoz parey nou konnen sekter prive i sa sekter ki anploy mazorite travayer dan Sesel. Me an vi ki flexible working time arrangement i pa en keksoz sitan straightforward, ou en keksoz ki zis ou enplimant li, apre deswit ou vwar sa rezilta ki ou anvi, annan en kantite lenplikasyon an term servis, travayer e lezot. Se pour sa ki nou'n deside pour konmans o nivo gouvernman, ki i zis en anplwayer. E pour sa peryod 3 mwan, nou fer sa pilot pour nou vwar reaksyon manm piblik. E ki apre, pli tar, si nou bezwen fer, ben, si nou pou bezwen fer plis konsiltasyon, si nou bezwen fer plis resers aprofondi pour get pour sekter prive. Akoz sekter prive osi, i annan diferan lendistri, diferan natir louvraz. E zot konnen pour dir ki deza annan serten form travay fleksib, par egzanp, travay shift ki nou konnen pour plizyer lannen. Me sa i plis petet dan lotelri ou petet dan bann serten servis esansyel. Me pour nou entrodwir en keksoz o nivo nasyonal ki pou enkli sekter prive, nou bezwen en pe plis assessment pour get sa sekter. Savedir, once en travayer pou'n dir ki, OK, mon'n diskite ek mon partner, for example, fer konmsi nou annan en zanfan, mon pou konmans 8 er mon. Apre mon war be 8 er konmsi en pti pe soz, mon dir mon anvi sanze, kekfwa apre en mwan, let's try 9 er. I pa pou kapab sanze, konmsi pou annan en roster ki nou pou kapab dir monthly ou sanze, ouswa i depan lo landrwa travay? Pour konmanse, nou ti pou dir, konmsi mwan mon ti ava advise ki nou pa fer bokou sanzman. Akoz si ou fer tro bokou sanzman dan pilot, se la ki annan de ler i vin difisil pour lorganizasyon monitor. E letan i vin difisil pour lorganizasyon monitor, la ki nou dir prezan i pa pe marse. So, mon pou demann travayer pour zot byen reflesir, e i pa vedir ki cast in stone i pa pou sanze, me selman mon ti a dir, annou pa fer bokou sanzman. Konmsi nou pa les sa semenn en travayer, li, i pe fer trial and error, li konmans en kou 7 er, li konmans en kou 8 er, apre pour li regarde kwa ki mars pli byen pour li. Nou annan en workforce, parey nou'n dir, over 15,000 ki nou pe al pilot avek. E ou pa le osi ki the supervisor ki annan lezot louvraz pour li fer, pa pou zis monitor working hours travayer, e toulezour i pe bezwen reaziste, akoz i posib letan i aziste pour ou, i annan lenpak lo en lot desizyon ki'n ganny fer. So nou pou dir avoid fer bokou sanzman e kalkil byen, e once ki ou'n ganny, akoz i pou, sa osi en rezon petet akoz nou pe fer 3 mwan. E 3 mwan la ou ava vwar pour dir kekfwa sa ler ki ou'n pran i pa pe tro apropriye, epi nou ava regarde ki mannyer nou pou fer lazisteman. E en keksoz petet ki mon le fer kler a sa pwen se, i annan fleksibilite, me ek fleksibilite i osi annan serten desizyon ki bezwen ganny fer, i pou annan serten dimoun ki pa pou kapab sanz son ler travay. I annan dimoun ki pour li ariv lofis en serten ler, i bezwen arive akoz natir son travay. So nou pe demann bann travayer pour konpran ki letan nou pou fer sa konversasyon avek zot, ki nou pou dir ek zot, be ou akoz ou natir ou travay, nou ti a prefere ou ariv 8 er, annou fer sa dyalog, annou regarde ki mannyer nou rod solisyon ansanm, olye ki nou zis dir, be la ti dir fleksibilite, apre ou pa pe donn mwan fleksibilite. En lot lapel as well ki mon pou donn travayer, ou konnen bon pe letan travayer pe demann fleksibilite, e nou pe vin avek sa linisyativ ki i pou dan lentere bokou travayer. Therefore, nou pe demande ki nou tou nou sey nou mye pour fer li marse. Akoz i annan en kantite lavantaz pour li marse. Mon konnen nou'n koz en kantite lo, i kapab redwir konzesyon trafik, me mwan mon annan bokou paran ki koz ek mwan, sirtou bann manman tousel ki dir ek ou koumsa i ti a prefere kapab sorti en pti pe pli boner, i anmas son zanfan, i al dan lakour, i ganny letan fer homework, kwi manze, i tir en pe presyon lo zot. I annan bann travayer ki zot napa sa kalite presyon. So nou bezwen konmans osi konpran kanmarad ki mwan mon annan mon zanfan, mon bann zanfan in fini gran, sa enn mon koleg li, i annan manrmay ki ankor en pe ptipti. E nou toulede nou travay ansanm, i annan zis de nou, enn i bezwen vin 8 er, enn i bezwen vin 7 er. E li i vwar petet i dan son lavantaz pour li vin 7 er, met son zanfan lekol e pour li al en pti pe pli boner. Mon pe demande pour nou annan sa konprenezon avek kanmarad. La i pa en letan ki nou get zis nou lekor, i linisyativ ki nou konpran kanmarad e nou konpran rezon akoz nou pe anmenn sa linisyativ e nou travay ansanm pour sa linisyativ marse. I kapab kekfwa letan vakans prezan ou diskite, ou dir be manman pour sa peryod letan ou a vin en kou 8 er, manman a vin en kou 7 er. I annan sa bann laranzman ki nou kapab fer. Me selman si nou tou nou le stick to sa ki mwan mon anvi, letan nou dir fleksibilite la, fleksibilite i pa zis the working hours, i osi fleksibilite, mwan osi tou mon bezwen annan en pe fleksibilite ki mon donnen pour nou kapab fer sa linisyativ marse. So sa lapel ki mon pe anvoye avek tou travayer dan servis piblik ki annou travay ansanm pour nou fer sa marse, akoz sa ti en keksoz ki zot ki'n demande, e la nou pe aprouve, nou pe met la pour nou kapab travay ansanm pour nou fer li vin en sikse. Eski zot in konsidere ki kekfwa i annan dimoun i bezwen sorti Mardi, Zedi boner, konpran ki mon pe dir, like, dan plas en semenn antye, or en mwan antye, or zot whole flexible hour i pou sanze, kekfwa si dan en lofis, let's say, i annan kat dimoun, de dimoun, zot tou le kat zot annan zanfan, let's say, prezan zot tou le kat zot anvi flexible hours, eski sa i en keksoz ki osi pou dan sa bann diskisyon ki kekfwa en dimoun i ganny 2 zour par lasemenn, lot dimoun i ganny 2 zour par lasemenn, eski sa i en keksoz ki kekfwa zot in... Sa flexible working hours la, nou dir en lagreman. So si en lagreman, i bezwen diskisyon ki ou fer avek ou supervisor. I posib ki larepons letan ou'n fer sa diskisyon i pou wi. Me selman, mon pou toultan eksplike ki petet annan de ler i kantite demann ki pe ganny fer e ki mannyer sa sanzman ki ou pou fer i pou afekte service delivery. At the end of the day, nou pa oule ki nou anmenn en fleksibilite ki apre kliyan pa pe ganny servis. Akoz alafen di zour nou osi kliyan, letan nou pou al rod servis, e nou pa oule ki i vin en fleksibilite ki pou afekte servis. So tou lagreman ki pou fer, wi, nou pou get demann sa travayer, nou pou get demann lorganizasyon, me selman nou pa ti a le sa i afekte prodiktivite, i afekte fleksibilite. So i posib ki petet pour, mon pa konnen, pour en peryod letan i dan ou faver e pour en peryod letan i dan faver lot dimoun. Me selman pour mwan, mon vwar ki si ou plan sa byen, ou fer li byen, i devret kapab marse si, parey mon'n dir oparavan, nou tou nou travay ansanm. Ki ou pa pe zis get ou, me selman ou pe regard nou tou e ou pe gard, akoz nou tou letan nou travay dan en lorganizasyon, nou bezwen annan lorganizasyon a ker, me osi mon welfare. Ou konnen, si nou met toulede ansanm e nou travay konman lekip, mon krwar i pou mars byen. Ler dezennen osi, i pou bezwen ganny aziste pour sa travayer, baze lo son ler ki pe konmans travay e ki pe fini travay. Me mon mazinen lorganizasyon pou fer sir ki servis i kontinyen, si zot pe ofer serten servis pandan ler dezennen, zot pou bezwen fer sir ki toultan i annan sa travayer ki la pour asiste kliyan. E parey ou pe vwar, tou sa la i bann keksoz ki nou bezwen konsidere. Akoz osi ler dezennen, i annan serten landrwa ki vann manze, ki ti pe ouver, well, ki an se moman i pe ouver zis pandan sa peryod midi a 1 er, kekfwa i konmans en pti pe pli boner, 11 er edmi. So, tou sa la i pou ganny enpakte si en sel kou plis dimoun petet i al pran son dezennen pli boner oubyen pli tar. So se pour sa ki sa pilot i neseser pour nou gete ki mannyer dimoun i reakte e ki servis petet ki bezwen ganny, pli bezwen sanze pour kapab reponn avek sa sanzman ki'n arive, ou ki mannyer nou kapab petet pli amelyor sa bann servis ki ofer. E osi en loportinite petet pour lezot pour donn en servis kekfwa en pe pli boner, nou a donn pli tar, si nou pe koz menm lo sa issue ler dezennen. Me tousala i bann keksoz ki i annan lenpak, konmsi sa fleksibilite dan ler travay i fer sa lenpak, nou bezwen konsider sa. En letan nou'n tann bokou koze lo working from home, e la nou tann lo flexible hours, kekfwa ki pe arive avek working from home, kote i antre la li basically? Mon azout lo la, se depi 2020, Minis Zialor ti pe koz lo la ki pou entrodwir sa sistenm pour work from home, sirtou pour bann young mothers, not only to solve the problem avek zanfan ek manman, me selman pour limit bann problenm sosyal. Parski mazorite zanfan, kan sorti lekol 2h30, 3h, zot napa personn pour get zot dan lakaz, alor zot roam around, se la kot problenm leve. Akoz sa ti entrodwir koumsa. Si ou kapab donn en pti pe eklersisman kot nou pe ale. Work from home li, i en lot form travay fleksib, ok? I annan form travay fleksib. E osi de pli zan pli, nou pa pe dir zis work from home, nou pe dir work from a remote location, akoz pa neseserman fodre ou dan lakour, ou kapab dan en lot landrwa, me selman pa neseserman dan sa landrwa travay kot ou raporte toulezour. Pour lenstan, propozisyon i zis pour staggered hours ki pou ganny enplimante. Work from home, nou'n vwar avek resers ki nou'n fer, i annan ankor lezot keksoz ki bezwen ganny konsidere. Akoz sa travayer i pou dan lakour, i annan lenstans kot travayer i pou demann serten kou finansyel pour ganny kouver par son landrwa travay, so i pou vin en kou anplis pour sa landrwa travay. Konmsi i annan lezot konsiderasyon ou kapab dir. So, nou'n deside pour konmans avek sa staggered hours. I pa keksoz ki nou pe tir konpletman dan diskisyon, work from home, akoz vre, i osi, i pou ede par de sa bann keksoz ki nou'n diskite pour paran i pou la avek son zanfan, i osi redwir konjesyon trafik, so on and so forth. Me selman pour lenstan, i pa dan sa lentrodiksyon, dan sa propozisyon ki'n ganny. Komisyon Eleksyon in dir ki pa fezab pour annan en stasyon vote aletranze pour permet Seselwa ki lo rezis voter vote. Sef Egzekitif Eleksyon, Manuel Amesbury, i dir ki gouvernman ti'n demann Komisyon Eleksyon pour evalye posibilite annan en stasyon vote aletranze. Komisyon Eleksyon in eksplik zot pozisyon final lo sa propozisyon pandan en konferans lapres. Swivan en demann par Cabinet date le 9 Avril 2025, kot Komisyon Eleksyon ti ganny demande pour evalye posibilite met an plas bann stasyon spesyal pour bann voter ki'n anrezistre e ki pe reste aletranze, Komisyon ti soumet en rapor avek Prezidan le 17 Avril 2025. Sa i apre en evalyasyon fer par Komisyon. Sa rapor ti baze lo en analiz entern lo kad legal ki egziste an se moman ek bann prosedir eleksyon dan lalwa eleksyon aktyel, laspe lozistik e resours imen pour kapab fer en tel legzersis. Komisyon ti rankontre avek Prezidan dan son kapasite konman Sef Deta le 22 Avril 2025 pour klarifye bann pwen dan rapor. In osi fer analiz pli aprofondir lo bann size kle parey akse avek bann lanbasad ek misyon diplomatik Sesel an kolaborasyon avek Departman Zafer Etranzer, e ti fer konsiltasyon avek bann zofisye elektoral eksperyanse. Komisyon ti pibliy en notis kot bann voter ki anrezistre e ki pe reste aletranze ti ganny demande pour vin soumet zot bann detay Sa ti avek bi pour evalye lakantite voter e zot lokasyon. Sa tel evalyasyon ti pou permet Komisyon pli byen kapab determin bann kriter lozistik e kou bidzeter. Defi e konsern. Bann defi prensipal ki Komisyon Eleksyon in idantifye se limitasyon e mankman serten klarite e lenterpretasyon dan kad legal pour etabli stasyon vote aletranze. Konsekans finansyel, bidze aktyel pa pe fer provizyon pour kapab fer en tel legzersis. Limit dan lakantite zofisye elektoral ki kalifye e disponib pour kordin sa legzersis dan en kourt dele letan. Sekirite ek responsabilite pour papye vote ek lezot materyo sansib. Mouvman e transportasyon bann lozistik. Limitasyon dan bann fasilite ki konvenab pour fer stasyon vote. Bann kriter ki kler e zistifyab pour selekte pei dan ki stasyon vote i kapab ganny etabli. Diferans dan ler ant sa bann diferan pei. Dele letan ant ler ki vote i pran plas e letan pour papye retourn dan pei, ganny klasifye e konte i tro kourt. Zistifikasyon. Bann defi i baze lo sa bann rezilta swivan. Si desizyon i ganny pran anba lalwa aktyel pour fer en tel legzersis, sa i kapab anmenn bann kontrent legal. Komisyon pou napa 100% kontrol konplet lo sa bann prosedir dan en lot pei. Napa ase lenformasyon lo lakantite ek lokasyon bann Seselwa ki pe reste, travay, etidye, oubyen menm ki pe vizit bann pei aletranze pandan sa peryod eleksyon, le 25, 26 e 27 Septanm. Dan diskisyon ki ti fer Merkredi le 23 Avril 2025 avek Departman Zafer Etranzer, ti napa lasirans ki lanbasad ek fasilite aletranze pou kapab met an plas stasyon vote. An plis, sa departman in demande pour ganny omwen 3 ou 4 semenn pour fer zot prop evalyasyon pour konfirmen si sa legzersis i kapab ganny fer e si bann fasilite vote pou an konformite avek bann kriter ek prosedir legal Sesel ek sa bann pei respektif. Lakantite zofisye elektoral, depite e asistan ki nou bezwen pour fer eleksyon lokalman i deza limite. E napa ase letan pour al antre dan prosedir rekritman e lantrennman pour fer sa legzersis aletranze. Lefe ki eleksyon aletranze i bezwen ganny fer menm zour ki pour bann stasyon vote spesyal lokalman, sa i fer ki annan posibilite ki bann papye vote pa pou ariv a tan pour ganny klasifye e konte. An se moman, napa okenn kominikasyon ni resours stratezik ki'n ganny devlope pour edik e kominik avek sa group dimoun respektif e bann ki kapab ganny afekte par sa linisyativ. En tel propozisyon in vin tro tar dan faz preparasyon eleksyon e i kree konsern pour Komisyon Eleksyon e osi parmi bann parti politik ek manm piblik. Klarifikasyon. Komisyon pa ti fer konsiltasyon avek bann partner avan, parski i ti bezwen etabli si i posib legalman e lozistikman pour fer sa prosedir. Komisyon pa ti reponn toudswit avek medya e lezot parti konsernen akoz i ti pe ranmas lenformasyon e klarifye sa propozisyon ki'n ganny met devan li. Komisyon i apresye pasyans e konprenezon tou son bann partner ek medya pandan sa prosedir kot i ti pe etabli bann fe, lenplikasyon lokal e enternasyonal e son pozisyon vizavi sa propozisyon. Konklizyon. Komisyon Eleksyon i rekonnet ki si Sesel ti kapab met an plas prosedir pour vote aletranze, sa ti pou en gran progre pour lademokrasi ek partisipasyon sitwayen Seselwa ki pe reste aletranze. An fezan sa, Sesel ti pou vin premye leta zil dan Losean Endyen pour enplimant en tel prosedir. Me pour sa arive, i nesesit konsiltasyon avek tou nou bann parti prenan, reform legal apropriye, adopsyon bann prosedir pour asir latransparans e lentegrite elektoral, alokasyon resours finansyel ek resours imen, e sifizaman letan pour planifye e deplway bann zofisye ek fasilite neseser pour fer sa legzersis. I pou osi neseser pour annan devlopman e enplimantasyon en bon plan kominikasyon e ledikasyon voter pour asir partisipasyon. Pozisyon ofisyel Komisyon Eleksyon pour eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal ki pou pran plas le 25, 26 ek 27 Septanm 2025, Komisyon Eleksyon pa pou kapab etabli stasyon vote aletranze. Si i annan kek dimoun oubyen kek parti politik ki anvi fors sa keksoz arive an servan lezot mwayen, ki pou pozisyon Komisyon Eleksyon? Okenn desizyon ki ganny pran avan, ki pa siport sa ki nou nou'n met devan, sa Komisyon pou bezwen reponn nou la pli tar. Si Sesel ti kapab implement sa initiative, i ti pou premye pei dan Losean Endyen pour fer sa kalite aktivite. Eski i annan okenn rikord bann lezot pei ki'n kapab osi install overseas stations? Apre, eski i annan en record sa kalite initiative pe succeed ouswa pe ganny sa desired effect ki zot ti pou voudre gannyen? Komisyon dan son resers ki li'n fer, in analiz sa request lo nou laspe Sesel li menm li, e nou'n fer referans, nou'n osi fer referans avek bann lazans, bann entities ki fer bann rapor lo bann eleksyon ki ganny fer an deor Sesel, etcetera. E nou'n regard enn de pei, konteks, e sanmenm sa kot nou'n tonm lo sa desizyon ki la an se moman, kot la nou 4 mwan from eleksyon 2025, kot Komisyon i santi pour dir letan i kourt. Eski ou'n ganny en reaksyon sorti lo kote gouvernman baze lo zot rekomandasyon final? Non, pour le moman nou pa'n ganny okenn repons, okenn reaksyon. I annan dimoun ki annan plis ki 100 an lo rezis voter, letan i en dimoun ki pe reste Sesel, akoz avek mannyer lenformasyon i ganny, i konekte, i fasil pour, si sa dimoun in mor, ou war en dimoun i annan 130 an lo rezis voter, nou fini konnen probableman ki sa dimoun in pass away. Letan i konsern bann voter aletranze, eski nou pe still annan menm sitiasyon ki rezis voter, annan bann dimoun ki annan 130 an, 140 an, akoz sa dimoun kekfwa li in fini mor, me selman zanmen sa lenformasyon in ganny kominike avek zot pour zot tir sa bann non lo rezis voter. So mon anvi konnen dan ki fason ki rezis voter pour eleksyon 2025 i azour pour retir sa bann obsolete entries ki en size ki menm bann dimoun ki ti kot Komisyon Eleksyon, bann rapor, rekomandasyon zot in fer depi 2013, 2017, i bann keksoz ki'n monte. Kot i konsern bann santener, bann dimoun ki annan 100 an ou plis, i annan en provizyon anba Lalwa Eleksyon ki permet Komisyon Eleksyon pour li fer verifikasyon. Savedir tou le 31 Desanm, nou reviz, nou revwar tou bann dimoun ki annan 100 an ou plis. E mon pou zis rasir ou ki an se moman napa dimoun 130 an lo rezis voter, akoz tou dimoun ki annan 100 an, nou al refer verifikasyon kot zot. Ok, savedir sa ki annan 100 an, 101 an, 102 an, nou al fer vizit verifikasyon dan zot distrik kot zot pe reste. Si letan ki nou'n al fer vizit, nou pa'n vwar sa dimoun, e la prezan nou pibliy li dan en zournal lokal, i ganny pibliye, e letan ki apre, pandan sa peryod letan ki sa piblikasyon in ganny pibliye, si napa okenn dimoun ouswa en manm fanmir, en legzanp, si i annan de dimoun santener ki'n ganny pibliye zot bann detay, letan zot bann detay ganny pibliye, zot NIN, sinyatir, non, zot laz, zot nimero paz dan rezis, letan ki zot ganny pibliye, la prezan si napa okenn dimoun ki vin dir nou, be sa i entel, i ankor vivan or what not, apre sa, la prezan nou tir non sa dimoun. Pour lannen 2024, i annan de sa dimoun ki'n ganny retire koumsa, e sa i as per seksyon 7 Lalwa Eleksyon, kot letan ki nou'n fer prosedir verifikasyon, nou'n pibliy zot bann detay, la prezan sa de dimoun pa'n ganny vwar, enn i Anse Royale, enn ti Au Cap, e la prezan nou'n fer prosedir pour retir zot non lo rezis voter. Me par kont, tou sa bann ki annan 100 an ou plis, ki ou war i ankor lo rezis, in ganny verifye, sa bann dimoun in siny, zot in sinyen, or met zot pous lo papye, and ki konfirmen pour dir wi zot la. Sa defayans ki ou'n koz lo la boner an term prosedir lobzeksyon letan i konsern en dimoun aletranze, ki bann demars ki Komisyon Eleksyon pe mazin fer pour rektifye sa kalite limitasyon ki egziste avek sa prosedir lobzeksyon letan i konsern en dimoun ki pe reste aletranze ki pe vini zis vote dan en distrik ki nou konnen apre i pa pe reste? Savedir ki zot pe fer apre, en kantite, kote ti ava bon si nou ganny en mizazour sa bann lamannman ki nou aprann pou annan an term Elections Act, Political Parties Act, si i annan, so ki mannyer sa i antre dan tou sa la? OK, tou sa la i pou vedir en sanzman, i pou vedir en revizyon, ou kapab dir, dan bann prosedir, ki tou sa la ankor i en bann prosedir legal, kot ou bezwen fer bann rekomandasyon e revwar sa bann prosedir. And la parey la, ki mannyer ki letan ki nou annan la, pour nou al vwar sa prosedir la, i pran nou en pe letan. Me par kont, anmezir ki nou ale apre eleksyon, i annan sa bann revizyon ki ganny fer, e byensir an konsiltasyon avek nou bann partener, parti politik, manm piblik li menm, nou fer bann propozisyon lo ki mannyer ki nou pou amann sa. Me selman i enportan pour note osi ki i annan bann lezot, parey ou'n dir, rekomandasyon ki nou'n fer parey pour enplimant online registration, kot lafason ki nou pe anvizaze fer li, i pou permet tou endividi kapab at least donn nou en pe detay or kontak ki nou kapab ganny kontak avek zot. OK, so bann enplimantasyon, bann rekomandasyon ki'n ganny mete, e osi bann revizyon dan lalwa, dan prosedir, sa ava ed nou pour nou kapab rektifye sa. Sak fwa en eleksyon i fini, Lakomisyon i antre dan sa faz kot i reviz son bann lenstriman legal, sa ki nou'n fek fini fer. E metod ki nou ti servi pour sa dernyen revizyon, i se ki Komisyon i met proposal, apre i anvoy kot bann parti politik osi, e i vin kot bann piblik, e dan dernyen konsiltasyon sa pwen pa ti monte. Me selman, parey in dir, letan eleksyon i fini, la nou review kot i en legzersis ki enkli diferan dimoun, diferan group dimoun, i pa en legzersis ki ganny fer an izolasyon. Be sa bann nouvo lamannman ki nou'n aprann pou annan an term lalwa eleksyon, konsern finansman eleksyon e tou sa, kan eski sa bann nouvo lalwa pou antre an fors? Kan zot pe mazinen ki pas devan Lasanble Nasyonal, e eski zot pou ganny enkorpore dan eleksyon Septanm sa lannen? Akoz relye avek sa, parey mon'n mansyonnen taler, i annan plizyer rekomandasyon ki sorti dan bann rapor depi 2013, 2017, ki bann ansyen Komisyon Eleksyon in fer. Dan ki fason ki sa bann rekomandasyon depi avan in ganny enkorpore, ki la an 2025 pour sa eleksyon an Septanm, sa bann propozisyon in ganny pran an konsiderasyon, swivan konsiltasyon parey ou'n dir ki zot fer avek parti politik e lezot partener? Parey mon'n mansyonnen avan, Komisyon in aparet devan Cabinet of Ministers, kot la in al prezant son bann rekomandasyon. At this point in time, nou at drafting stage. Kot nou pe travay avek Lofis Attorney Zeneral, kot la i pou fini sa prosedir drafting, apre la Komisyon pou bezwen al devan Lasanble Nasyonal. Sa ki mon kapab dir ou pour le moman. Zot in fer en legzersis zot menm la. Mon pe gade si zot in enplik imigrasyon, par egzanp, mon konnen imigrasyon resaman ti mont, sepa ki kote pour al fer paspor, nou annan dyaspora, seksyon dyaspora kot Foreign Affairs. Eski zot in ganny enplike dan sa demars pour kapab petet ed zot ganny en pe pli bon statistik ki dan plas 124 dimoun, mon konnen i annan plis dimoun deor, petet eski zot in travay avek sa de lorganizasyon pour konn en pti pe vreman kantite dimoun i annan deor ki ti a kontan vote? E petet en lot kestyon osi, ou konnen 2025 la, posibilite ki enn bann defi se papye vote, etcetera, ki ou'n koz lo la, me electronic voting, nou konnen pour dir i annan serten pei ki deza lo la, akoz ki pa en keksoz ki'n ganny met ater pour konsidere, sirtou pour eleksyon dan lefitir, petet pa sa enn ki la la avek sitiasyon mannyer i ete, me selman eleksyon dan lefitir. Mersi bokou. Nou lalwa ki mannyer i ete pour le moman, i pa fer provizyon pour electronic voting e i pa'n en kestyon ki'n ganny diskite osi avek bann stakeholders ki nou'n zwenn avek. Wi, Komisyon in apros Department of Foreign Affairs letan i ti pe fer son rapor, letan i ti pe fer son analysis, E la kot nou'n ganny fer konpran pour dir Department of Foreign Affairs, i napa, bann Seselwa ki anvoy zot lenformasyon kot Department of Foreign Affairs, zot fer li on a si zot anvi fer basis. Savedir zot annan lenformasyon zis bann Seselwa ki'n apros zot Diaspora Unit, ki'n donn zot lenformasyon. E sa lenformasyon osi in ganny donnen avek Foreign Affairs pour zot use personnelman. E this is where we are, kot nou'n santi osi pour dir nou osi pou kapab allow nou pour nou ganny en pe plis lenformasyon in terms of statistic, kot la nou'n met sa notis. I konparab sa 124 ki zot in gannyen konpare avek, mon pa konnen ki konbyen Foreign Affairs in anrezistre li. I konparab ouswa i bokou plis laba ki isi? Laba i bokou plis, me selman i pa en kantite signifikan. I pa en gro nonm. Petet pour en lanons koumsa, bokou dimoun pou wonder, ouswa pou mazinen, o li, nouvo komisyoner Komisyon Eleksyon, akoz i pa la, eski annan en leksplikasyon akoz ki pa li osi ki'n vin devan, konpare avek ler Msye Lucas ti la, preski tou kou li ki ti pe spearhead bann lanons koumsa, e ozordi nou pa war nouvo komisyoner. Madanm Chair in prezant son leskiz avek Komisyon ki i pa pou kapab vini, e en keksoz in come up ki i pa pou kapab vini prezante. This is where we are. Alvin Laurence in anonse ki i pa pe fer laplikasyon pour en nouvo pozisyon konman Sef Egzekitif Sosyete Sivil, CEPS. Sa i la ki son kontra in terminen. Msye Laurence in toudmenm demann tou sitwayen ki ti a voudre travay avek sosyete sivil pour fer zot laplikasyon. Msye Laurence in koz pandan en konferans lapres. Pandan sa dernyen 4 an, in en plezir pour mwan koz avek lapres. Mon menm kapab dir mon santi lapres in akote mwan dan preski tou bann aktivite, levennman mazer ki nou'n fer. E malgre sa, i pa ti zis mwan ki ti pe travay, i en lekip ki ti pe travay. E ozordi, sa i mon dernyen press conference ofisyel konman CEO CEPS, akoz mon dezyenm kontra in ariv a son lafen. Nou'n aprezan antre dan en moman tranzitwar, kot mon pou la senpleman ziska ki board i finaliz son desizyon pour zot apwent en nouvo CEO. E byensir pour ki nou annan en bon handing over pour ki travay i kapab kontinyen. Lavertisman pour en nouvo CEO in fini ganny pibliye. Nou ankouraz tou bann dimoun ki annan lentere, ki annan konpetans, e sirtou ki annan sa pasyon pour travay avek bann mouvman, bann mouvman saritab, bann lorganizasyon non gouvernmantal, bann lorganizasyon non profitab, bann mouvman sarite e osi bann mouvman sitwayen pour soumet zot kandidatir, akoz byensir sosyete sivil i bezwen li en kandida for pour ki i vin devan e kontinyen sa travay ki'n konmanse depi byen lontan. I annan plis ki 35 an depi ki nou annan en platform sosyete sivil isi Sesel. In egziste lo diferan nivo. Oparavan i ti ganny apele LUNGOS, e 10 an pase in transformen pour li vin CEPS. E byensir in annan plizyer dimoun ki'n deservi sa rol. Sosyete sivil i pa ganny rezerve zis pour en pti group dimoun. I pa toultan menm dimoun ki bezwen la pour lead sosyete sivil, akoz i bezwen annan li en vizaz pliralistik. Setadir kot i annan plis dimoun e bokou plis sitwayen ki pe angaz zot pour deservi sa bann diferan leadership role. E se sa rezon akoz i tre, tre enportan pour ki i annan lezot dimoun ki vini, ki pran sa responsabilite, ki vin avek bann nouvo nide osi, bann nide inovativ ki adapte ek nou lepok. Tou CEO ki vini, byensir, i annan en serten kantite keksoz ki zot focus lo la, e avek mendev ki nou annan, i pa permet nou travay lo tou keksoz. Alor, bann sanzman parey, ler en nouvo CEO i vini, i fer ki zot tous bann lezot eleman osi ki enportan pour sosyete sivil ki pa'n ganny touse avan. Mon ti a kontan senserman remersi tou bann dimoun ki'n ed mwan, tou bann lasosyasyon, medya ki byensir in fer en gran, gran kontribisyon. Mon ti a kontan eksprim en gran remersiman anver gouvernman. Prezidan in partisip avek nou dan serten nou bann aktivite. Vis Prezidan ki sa enn ki nou'n kominik avek plis pandan sa 4 an, akoz li ki osi annan en regar lo dosye sosyete sivil, me osi bokou lezot minister. Alor mwan, mon ti a kontan dir ki pandan sa 4 an, a okenn moman mon'n santi mwan anba okenn presyon politik, e napa okenn presyon ki mon'n santi in ganny met lo mwan par okenn lofis gouvernman oubyen okenn parti politik. In annan moman nou'n vin devan, nou'n dir nou pozisyon, menm si in en kritik dan lafason ki gouvernman pe travay, nou'n fer nou mye pour fer li avek respe, avek diplomasi, e mon salye gouvernman ki'n akeyir sa bann kritik osi avek matirite. E mon swete ki sa i ava kontinyen avek sa nouvo CEO ki ava vini, akoz i enportan pour ki i annan sa regar net lo tou bann dosye, lo tou bann keksoz ki fer. E sa i fer ki nou travay avek bann lorganizasyon enternasyonal, tel parey World Bank, African Development Bank, COMESA, SADC, in agrandi e in vin lo en lot lanpler, kot ozordi nou pe ganny konsilte bokou plis ki ler nou ti fek konmanse. Mon ti a kontan remersi sitwayen, pep Seselwa, bann ki mon'n zwenn dan semen, ki'n ankouraz mwan, ki'n dir mwan nou pe fer en travay ki ase byen e ki mon swete zot donn menm sipor sa lot dimoun ki pe vini. Mon osi demann pardon e leskiz pour tou bann ki petet nou pa'n kapab rezoud tou zot problenm, kouver tou zot dosye. I annan kot nou'n zwe sa rol medyasyon, me i pa'n neseserman ariv lo sa rezilta ki zot, zot ti a'n swete. Me se sa larealite sosyete sivil. Menm si nou napa en solisyon pour ou, i enportan ou konnen ou pa ou tousel, e ki i annan dimoun, bann lasosyasyon, en platform ki pou akonpanny ou, e ki dan nou pei, pa tou keksoz ki bezwen ganny asosye avek politik pour ki nou anmenn sa vre devlopman. An Zen, mon pou finaliz mon desizyon lo prosen letap mon karyer, akoz i annan en posibilite osi, dan sa prosen letap, i annan en konponan letid. Dan nenport ki travay ki mon pou fer, i pou en travay byensir ki deservi e ed bann dimoun. Me i pa en sekre osi, mon ti konmans mon parkour akademik e profesyonnel apre ki mon ti'n termin mon bann letid avek Legliz Katolik. E mon ti a kontan en zour termin mon karyer, mon bann lannen profesyonnel osi avek Legliz Katolik. Dan pei, nou annan sis priyorite pour nou travay lo la. En pep edike, en nasyon an bonn sante, en pei kot i annan devlopman soutenab, konservasyon, tou bann proze ki kontribye dan sa bann laliny ki osi anmenn en fakter anplis dan sa devlopman nasyonal ki nou anvi achieve pour nou pei, bann proze i kapab ganny finansman. Apre, byensir, nou annan nou 17 Development Goals, SDGs, ki pei in siny en lagreman ansanm avek Nasyon Ini, e sa lannen i en lannen kot nou pe prezant nou rapor devan Nasyon Ini. Nou dezyenm rapor, i apel VNR, Voluntary National Report on SDGs. I deza annan enn ki ti ganny prezante 2020, la sa lannen nou pou prezant nou dezyenm rapor. E dan sa dezyenm rapor, nou dir ki mannyer nou'n fer anba SDG 1, OK, pour zero lapovrete, pour ki napa dimoun ki pe mor lafen, pour ki nou fer bann devlopman soutenab, lafason ki nou pe fer avek nou losean. Anba sak sa bann SDGs osi, bann proze i ganny konsidere. Tou proze ki bon pour pei i kapab ganny trouve anba bann SDGs e dan sa sis national priorities ki gouvernman ansanm ek son bann lezot partner, enkli sosyete sivil, in travay lo la e in determinen. Se bann proze ki, apard sa ki gouvernman i fer, sa bann mouvman, sa bann sosyete sivil osi, zot kapab anmenn en kontribisyon. Akoz dan nou pei, i pa posib pour gouvernman fer tou keksoz. I pa posib pour nou fer tou keksoz anba en minister. E se sa rezon akoz nou annan sosyete sivil ki vini, li osi fer en kontribisyon, san ki zot bezwen annan zot en agenda politik, oubyen san ki zot bezwen annan zot en agenda gouvernmantal. Se senpleman sitwayen ki angaz li pour fer en diferans. Se la ki nou termin News Extra pour sa semenn. Mersi pour ou'n gard ou randevou avek Lasal Nouvel.